Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 5. Cyfwng hyder 2, tebygolrwydd neu gyfran. Bras derfynau hyder o gael samplau mawr ar gyfer tebygolrwydd neu cyfran sydd yn y cyflwyniad yma. Felly, boed i x ddynodi nifer y llwyddiannau mewn n cynnig Bernwili annibynnol, lle mae'r tebygolrwydd llwyddiant mewn unrhyw gynnig yn theta sy'n anhysbys. Yna mae x yn amrywio yn binomial gyda n a theta fel y tebygolrwydd. A disgwyliant x, expected value y cymydr yw n theta, np, ac ar amrywiant yw n pq, neu n theta 1 minus theta. Mae dosraniad samplu p fawr yn hafel i x nifer llwyddiannau rhannu dy n, sef cyfran y llwyddiannau mewn n cynnig yn rhoi disgwyliant p, cymydr p yw theta, ac amrywiant variance p yw amrywiant x dros n. Felly, ni'n sgwario'r cyfernod, felly amrywiant x dros n di sgwario. Amrywiant x oedd n theta 1 minus theta, felly mae un o'r n's yn canslo, a mae gyda ni theta 1 minus theta dros n. Os yw n yn fawr, a nad yw theta rhwng yn agos at 0 neu 1 ar y pen, mae dosraniad samplu p bron yn normal gyda chymedrau ar amrywiant uchod. Trwy hyn, gan weithio fel yn yr adrannau blaenorol, y terfynau hyder 1 minus 2 theta a cant ar gyfer theta yw p o'r sampl plus neu minus z alpha lluosi ail isradd amrywiant p, lle mae p yn dynodi gwerth dan sylw p fawr y dosraniad p. Cofiwch cawn z alpha o dabl 4 neu o'ch cyfrifiannell, lle mae z yn fwy na z alpha yn haflu alpha ar gyfer gwerth penodol rhwng 0 a 0.5. So mae alpha yn mynd i fod yn yr ardal yna. Y gwerth, os yn nhw'n rhoi 1 minus 2 alpha fel yr cyfwng hyder, y lefel y cyfwng hyder sydd angen, mae dyn ni alpha ar bob pen, felly byddwch chi'n edrych lan 1 minus alpha ar gyfer y tabl. Ond ni allir yn rifo'r terfynau yma oherwydd bod amrywiant p yn dibynnu ar theta hefyd, sydd ei werth yn anhysbys. Felly, os yn nodir nifer y llwyddiannau ar sylwyr gan x, yna gwerth cyfatebol p o'r sampl bydd x y nifer llwyddiannau yn y sampl penodol rhannu n, a gellir amnewid hyn yn lle theta ar gyfer amcangyfrif o amrywiant p a roddwyr gan. Felly, amrywiant p yw p lluosi 1 minus p neu q dros n. Felly, pq dros n yw amrywiant p, dosraniad y tebygolrwydd o lwyddiant. Defnyddiwn 2 y bras amcan yma, sef y bras amcan normal ar gyfer dosraniad samplu p, a bras amcan gwerth amrywiant p ar gyfer gwir gwerth amrywiant p. Gallwch chi weld sut mae hyn yn gweithio mewn enghraifft. Felly, enghraifft cynta. Mewn hap sampl o 400 etholwr gwrywaidd mewn etholaeth fawr iawn, dywedodd 140 ei bod yn bwriadu pleidleisio dros ymgeisydd A yn yr etholiad o ddar fi'n cael ei chynnal. Cyfrifwch derfynau hyder 95% bras ar gyfer cyfran yr holl etholwyr gwrywaidd sydd yn bwriadu pleidleisio dros ymgeisydd A. Felly mae n yn fawr dyn ni, a nid yw p, sef y 140 dros 400, 0.35 yn agos at 0 nac 1. Felly, cawn amrywiant bras p
fel PQ dros N, so P yw 0.35, Q yw 1 minus P dros y 400, sy'n rhoi i ni y gwerth yna. Felly, ar gyfer terfynau hyder 95%, ni angen 95% yn y canol, felly mae 5% yn ei rhannu rhwng y ddau pen, felly mae pob alpha yn 2.5% neu 0.025. Ni'n edrych hwnna lan gyda 0.975 mewn tabl 4 neu ar eich cyfrifiannell, a ni'n cael bod Z alpha, sef y pwynt yna, yn 1.960. Mae'n dilyn mae'r terfynau hyder 95% bras ar gyfer cyfran yr holl etholwyr gwrywaidd sy'n ddim bwriadu pleidleisio dros ymgeisydd A yw, sef 0.35 ar gyfer P plus neu minus 1.96 lluosi ail isradd yr amrywiant. A ni'n cael terfannau 0.303 i 0.397. Terfannau ar gyfer cyfwng hyder 95% bras. Felly, gyda hyder o tua 95% gellir ddweud bod rhwng 30% a 40% ish o'r holl etholwyr gwrywaidd yn bwriadu pleidleisio dros ymgeisydd A. Enghraifft 2. Boed i theta yn nodi'r tebygolrwydd bod triniaeth newydd yn iachau'r claf sy'n dioddau anhwylder penodol. Gweiniwyd y driniaeth ar hap sampl o 100 claf ac fe iachawyd 80 ohonynt. Ysgrifennwch amcangyfrif diduedd ar gyfer theta, cyfrifwch amcangyfrif o gyfeiliornau safonol eich ateb i A trwy hynny darganfyddwch terfannau hyder 90% bras ar gyfer theta. Felly, disgwyliant amcangyfrif diduedd ar gyfer theta fydd disgwyliant theta sef x dros n sef 80 dros 100 sydd 0.8. Amcangyfrif ar gyfer yr amrywiant yw PQ dros n, os cofiwch chi, felly P lluosi 1 minus P dros 100, a ni'n cael 0.00016 ar gyfer yr amrywiant. Felly'r cyfeiliornau safonol, y standard error yw ail isradd hwnna sy'n rhoi 0.04 i ni. Rhan C, ar gyfer terfynau hyder 90% tro yma, mae 10% yn ei rhannu rhwng y ddau pen, felly 5% i'r un, felly ni angen 0.05, tabl 4 edrych lan 0.95 a ni'n cael bod Z yn 1.6449. Felly mae'n dilyn mae'r terfynau hyder yw 90% yw y mynegiad yna. Rhoi gwerthoedd mewn, ni'n cael 0.8 plus neu minus 1.6449 ar gyfer y Z lluosi ail isradd yr amrywiant, a ni'n cael y terfannau 0.374 ac 0.866 ar gyfer y ddau cynffon y terfannau hyder. Enghraifft 3. Mae rhian yn prynu darn arian mewn siop teganau. Mae'r siopwr yn honni bod cael pen yn fwy tebygol na chael cynffon wrth daflu'r darn arian. Mae rhian yn taflu'r darn arian 200 gwaith ac mae'n cael 120 pen. Cyfrifwch fras cyfwng hyder 95% ar gyfer P, sef tebygolrwydd y gap pen wrth taflu'r darn arian. Nodwch gan roi reswm a yw eich canlyniad yn cyfiawnhau honiod y siopwr a'i peidio. A wedyn darganfyddwch yn fras sawl gwaith y dylid taflu'r darn arian mwyn cael cyfwng hyder 95% gyda lled 0.05. Nawn ni rhan A gynta. Felly disgwyliant
y tebygolrwydd yw x dros n, sef 120 llwyddiant mas o 200, sef 0.6. Amrywiant yw PQ dros n, felly 0.6, lluosi 1 minus hwnna, rhannu 200, a ni'n cael 0.012. Terfynau hyder 95%, mae 95% yn y canol, 5% i'r pen, felly ni angen pob alfa i fod yn 0.25, a mae o tabl 4 ni'n cael bod z y gwerth yna i'r pen fyna yn 1.960 ar gyfer dysroniad normal. Felly mae'n dilyn mae terfynau hyder 95% ar gyfer P yw 0.6 plus neu minus 0.6 yna, y Z 1.96, lluos i ail isradd yr amrywiant, a ni'n cael y cyfwng hyder tro yma sydd angen, so 0.532 lan hyd at 0.668. A yw'ch canlyniad yn cyfiawnhau honiad y siopwr a'i beidio? Ydy, oherwydd, wel, 0.5 bydden ni'n disgwyl os oedd e'n ddarn arian teg, ond mae'r cyfwng yn gyfan gwbl uwch ben 0.5, felly mae e ddim yn ddarn arian teg. Ar gyfer cut, argymfyddwch yn frasal gwaith y dylid taflu'r darn arian mwyn cael cyfwng hyder 95% gyda lled 0.05. 95% felly mae'n Z ni'r un peth, ond ni moyn y lled i fod 0.05. Y lled yw'r gwerth ucha, sef y gwerth ucha, plus tynnu'r gwerth isa gyda minus. Y plus tynnu'r minus. Mae'r P'n canslo, felly ni'n diweddu lan gyda 2 lluosi 1.96, lluosi ail isradd yr amrywiant. A ni angen i hwnna fod yn 0.05. Felly, sawl n, o n yn dod o'r ffaith bod yr amrywiant yn PQ dros n. Mae P'n aros yr un fath, achos dyna oedd yn amcangyfrifnu. Felly, mae n ni yn yr mynegiad, yn y darn yna'r mynegiad. Felly, lluosi, mae n yn ail isradd n yn positif, felly llwn ni lluosi'r ochr draw gyda fe, ar yr ochr chwith, mae gyda ni 78.4, gyda wedi mynd ar 0.05 nôl, lluosi ail isradd 0.24, felly mae n yn gorfod fod yn hafel i 1.475 o weithiau i gael lled 0.5. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar cyfwng hyder ar gyfer tebygolrwydd neu cyfran.